nizan i cawnpiaknak i page pakhat te kha vun ka langhter piak ta law ti kha zong kha kan sawm hna. Cu an vun kan tuah piak lio ah khan hika han biahalnak pakhat te a rami vun ka pek ta ṭhan i siherh ten thawngṭha chimtu cheukhat nih khamhnak le pennak hi aa ṭhen. Khamhnak kan co hnuah pennak chungah kan lut colh lo. Rawl ulhnak lawng in pennak chungah luh khawh a si an ti tawn i khamhnak le pennak cu aa dang maw ti kha an halmi si. Pathian pennak le khamhnak timi hi Josh Allen le te hna zong nih khin aa khat taktak tiah ti awk an ṭha lo nain pehtlaihnak an ngei ti kha an ti ciomi si. Khamhnak kan ti si ahcun Pathian nih a kan tuahpiakmi kha a si i chu khamhmi hna kha a uknak, a pennak, a nawlbia tang i kan va kal kha pennak tiah kan timi cu si ti kha pakhatnak a vun chim ka duhmi si. Cun khamhnak kan hmuh hnu ah pennak chungah kan lut lo, kan luh khawhnak kha ding caah rawl ulhnak lawng in pennak chung luh khawh si ti tu hi cu Bible ca um deuh rua lo tiah ka ruat. Bible ca ning khan kan kal deuh awk a si ko. Rawl ul kha Pathian pennak chungah Pathian khamhmi kha zakhat zakhat kan cohlan le cang kan Pathian fa kan hung si tikah khan cu Pathian uknak tangah kan vung lut cang. Sinain fully a si rih lo ka ti kha, tlamtlin lonak tampi chung kan um rih. Rawl ulnak kan timi te hna cu cu Pathian nih kan nunnak uk chinchin khawhnak kha ding caah, kan nunnak Pathian kan i pehtlaihnak a ṭhawn deuh chinchin khawhnak kha ding caah, Pathian ca san kan tlaih khawh deuh chinchinnak kha ding ca tu i kan hei tuahmi khi si i Pathian pennak kan luh khawhnak kha ding caah rawl ulnak theng a herh timi tu cu a biakam thar cawnpiak ning cu keimah ka hmuh ning ah cun a si deuh lo dara maw ti te kha a tawi ten vun let ta ko ning law za ko rua te ka ruah. Kha ka lawm tuk. Suimilam a cheu hmenh kan vun ngai deuh vak lo i cu chungah zahan zan ah khan van van pa nih tlamtling tak in a kan chimh cang i ani nih khan Trinity, thumkomh Pathian sinak lei kong khan a bik in a kan chimhmi si i kei cu kha a kan chimhmi chung khan tlawmpal te lawng ka vun bet lai i kanmah nunnak hnga ding ca i kan hmannak ding kong kha a si lai. Bible kan rel tikah hin Bible thiam pawl nih an ti tawnmi cu back and forth and up and down an ti tawn. Bible na relmi pakhat kha a hnu le zei thil a zei background an dah ṭialmi si ti kha ruat ta. Cun hmailei na kalnak kha ding ca zeidah an cawnpiak ti zong kha ruat ta. Ma cun na relmi ṭhek i a cung te khan zeidah a ra i na ṭialmi ṭhek i a tang ah khan up and down ah khan zeidah um ti kha zoh ta law Bible na hrilhfiah a ṭha bik lai tiah an ti tawn. I Filipi cakuat pahnihnak hi a bik in nunzia cawnpiaknak kong a si. Khrih chung nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna, dawtnak nan hna an ngamter hna tin a thawk i pakhat pakhat nih dawn ni zaangfah maw kan fial duhmi hna cu hi a si a ti i nan lungput cu Khrih nih ngeihmi lungput kha si seh tiah vun ti hnu ah khan cucu Khrih lungput cu hi dawkaw si cu nan i cawn dingmi cu tiah a ti i a kan cawnpiak duh ngaimi hi Trinity ni fiang te lai lo ti cawnpiaknak nak khin Jesuh Khrih nih van sunparnak vialte kaltak in a niam bik hmun i a vung ṭumnak chung in kannih nih kan i cawn ding thil pawl tu kha kan cawnpiak deuhmi keimah nih biakam thar ka hrilhfiah ding tu kha a si lai. Zahan ah khan Bawi Jesuh Khrih sining cu Pathian sining dawk a si ti kha Trinity sining kho tlamtling te kan chimh cang. Aa tinhmi kha Trinity kong fiannak nakin cu Trinity fian tuk ṭung i nun fon lo kha si kho lo. Cucu kan nunpi khawhnak kha ding ca tu kha tuzan ah hin caan tawite kan i ruah lai ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bible ca rel ka duhmi cu Filipi dal hnih caang ruk in caang 11 tiang kha a si. Ka rel ṭhan ko lai. Pathian sinak kha aa ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Mika hi an ṭialnak biafang ning cun amah duh tein amah thimnak tein cu thil vialte cu aa lawnter dih ti khi si. A hlawt dih timi kha aa lawnter dih. He empties himself. Aa lawnter dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung ummi vialte nih si hna seh, vawlei ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih kan thazaang ca thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Tawi ten thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian a kan daw biktu, a sang bikmi sunparnak in a khatmi Pathian sinak in kan Bawipa Jesuh Khrih cu minung hmenh ahcun sal sinak aa thim i thihnak lakah a fak bikmi, a har bikmi vailam cungin kan caah khamhnak lam a kan serpiaknak kong le cu Jesuh nih kan ca i a temhtuar bantukin a sannak hmun in a toi a niamnak hmun ah toidor tein kan ṭum khawh ve nak hnga ding caah kan Khrihfa nun a kan sersiamtu, kan lungput a sersiamtu a si khawh nak hnga ding caah tuzan i caan tawite kan i ruah dingmi thawngṭha le cathiang hi thluachuahnak kan piak piak hram ko. A lak run siter hin hlah, na bia thluachuah a petu, minung nunnak chungah thlaici ṭha bantuk a khohtertu, theipar ṭha a ngaihtertu nangmah sinak hnga kan Bawipa Jesuh Khrih min in toidor tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Nikum kum san kan ram cu nan theih bantukin harnak chung kan lut i cu kan ram ah kan tuahmi sign cu hihi a si, si lo mei? Hi a si i vawleicung pumpuluk nih hi an theih dih. Mi sullam zeidah a si? Nan thei cio maw? Ha? Kan hei hler sawsawh ko ti, zeidah a sullam si hnga? Chiatserhnak si maw? Ralkap pawl hi Bawipa vei chiat in ser hna seh tinak cu si hnga mei? I a sullam taktak cu opposing enemy in solidarity ti si i pathum nih a langhtermi cu solidarity kha si mu. Thil ṭhalo hi khuachia bantuk rianṭuannak hi Satan rianṭuannak hi lungkhat tein kan doh tinak khi hi a si. I vawleicung an sign um dih. Mi ka cawnpiak hna tikah hin cha school kan sia pakhat nih Sio Liam thin na kut ti hlah a ka ti. Mah ti mi ti te hna American ah sign ṭha lo tiah ka ti. Sullam an ngei dih ka chim duhmi cu. I tuzan ah hin V-shape gospel tiah an ti i V suaisam a ngeimi thawngṭha ti kha si. Mah hihi Jim Tim Kela te hna, mah cun Matthew Beast te hna nih thawngṭha zong ah an chim tawnmi a si. Cu te cu anmah ta kha ka vun i hlan chinmi khi a si ko. Mah cucu Filipi cakuat chung i ummi Filipi dal hnihnak chung atu i kan vun relmi kha a si i mah hihi Mirang holh cun kenosis Christology ti zong in an ti i Pathian nih a sinak aa lawnternak, Pathian a sinak i huham ṭhawnnak aa lawnternak kong kha kenosis timi cu i lawnter ngeihmi a si ko nain um pakhat chungah ti a khat tein um ko nain makha ti vialte kha luanter dih, um lo i chiah khi kenosis timi cu si ko. Cu kong te cu kenosis Christology siloah high Christology timi hi Pauline theology a muru ngai a si ti ka ruah cah tuzan ah han vun chim ka duhnak a si i tuzan bantuk caan hman hi cu nan cawnpiaknak pehtlai a si lai nan ti cah khan hi thengte siapa nih zahan ah kan chimh cangmi si ko nain ka vun i thimnak si. Zumtu hmasa hna chan ah hin Filipi cakuat dal hnih caang khat in caang 11 tiang an rak duh tuk i hla in an rak sak lengmang cah mah hihi hla thawngṭha, hla cakuat ti zong in an ti. Scholar pawl nih hla i an rak sak lengmang mi kha maw Paul nih aa lak hnga i a ṭial hnga, asiloah Paul nih a ṭialmi dah a ṭha tuk i zumtu hmasa hna nih khan hlan an sak hnga ti kha an chim lengmang. Keimah nih ka zumh deuh ning ahcun amah Paul bak nih a ṭialmi si ko i a ṭial ning hi Pathian sinak zong a langhter tukmi, Trinity zong a langhter tukmi, zumtu hna kan ca zong i cawn awk a ṭha tukmi si caah hin zumtu hmasa hna nih kan philh sual lai tiin nifate an chuah an luah hla bantuk an sak i philh lo ding bang mi vialte nih cinken awk tlak i an rak zahmi hla a si. Cucu aa dawh tukmi cathiang a si. Hi chungah hin V kan timi chungah hin tuzan han caan kan kaihmi a tlawm tuk caah dot thum dot lin zoh lo i dot li dot ngan zot lo dot thum tein kan vun zoh lai. Pakhatnak cu V kan timi aa thawknak te cu khika khin aa thawknak te kha kan hmuh ko i divine glory a thiangmi a si i divine ti tikah cun Pathian tinak khi si. Cu chan lio an rak hmanmi ahcun divine timi cu nihin kan chan i a thiang ti sawhmi khi si lo, Pathian sinak aa ngaihmi, sunparnak in a khatmi Jesuh Khrih a rak sinak kong, Pathian sinak aa ngaihnak kong kha pakhatnak i a sannak hmun in aa thawknak kong kha hika ah hin a chim duhmi cu a si. Cu ca caang ruknak ahcun Pathian sinak kha aa ngaih zungzalmi, zahan ah fiang tuk kan chim cang ca ka hrawh sual lai ti ka phang, zungzalmi ti hi a fiang tuk cu. Chikkhat te lawng khi si lo, a zungzal in Pathian sinak kha aa ngaihmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awk ah a rel lo. Mika zong ah hin Pathian sinak kha aa ngeih zungzalmi a si timi hi he was in the form of God timi a zan ah kan chimh cang. Morphe timi biafang a hman. Morphe timi cu Mirang nih mihin vun lak tikah form ti khin an leh i form ti ah khin cun lenglei khi a lo tuk. Asinain a Greek holh umtu ning morphe timi cu chunglei quality ngeihnak nihin a kan chim lengmang sinak tiah ti deuh sining nak khan sining ah khan cun sinak a hei um ning khi va si seh law sinak hrimhrim ah khan a chim duhmi a si i phundang kan chim si ahcun unchangeable unalterable nature of God. Pathian sinak essence nature chungah a ummi aa thleng kho lomi thlen khawh zong a si lomi quality Jesuh Khrist cu Pathian sinak aa ngaihmi a sinak kong kha hmasa bik ah a kan chimhmi si. Cathiang a fiang tein kan hmuh ko. Abraham hlan ah khan ka rak um cang amah pumpak nih a chim. Jesuh cu lih chim si selaw biak awk a tlak hnga lo. Abraham hlan i rak ummi pa cu Pathian a si ti cu a fian ko cu ta. Johan thawngṭha dal riat cang som le cang riat ah a si. Kolos dal khat cang hlei nga cun Jesuh Khrih cu the image of the invisible God hmuh khawh lomi Pathian kan hmuh khawhnak a si. Pathian a si tinak cu Bible caan i fiang te a lakter ko i siapa nih tling khitkhet te a kan chimh caah tampi ka chim ti lai lo. Charles Templeson hi Canadian a si i American thawngṭha chimin a rung lar ngaimi a si. Princeton University ah khin a kai i ministry zong tampi in amah min an rak tuah i Billy Graham te hna chan lio khan Billy Graham nak hmanh in a thawngṭha chim an uar deuhmi pa a si. Asinain khua a ruah sual kan ti hnga maw? Jesuh Khrih a hlawt. Jesuh cu ka zum ti lai lo. Farewell to God, bye bye tiah a ti. Caan saupi um i kum sawm ngan hnu ah tuchun i kan chimmi Lee Strobel amah cu atheist a si nain Khrihfa aa cang i Khrihfa catialtu minthang si ka timi Lee Strobel nih khan ka va len a ti. Interview ka va tuah a ti. Cu lio ah cun a mitthli kha a thla kha tiangtiang in a tla i tearing down and he said Jesuh Khrih cu Pathian a si ko. Jesus was not just human. Jesuh Khrih cu minung sawsawh cu a si hrimhrim lo. A mitthli ahcun Jesuh Khrih cu minung sawsawh a si lo, Pathian a si ko. I miss him. Ka ngai tuk tiah a ti ta an ti. Jesuh Khrih zumhnak a hlawtu pa hmanh nih khan Jesuh Khrih cu Pathian a si ko ee ti cu a chim tak ti kha ka chim duhmi a si. Cu Pathian sinak cu aa ngaihmi a si ko nain cu Pathian sinak cu hramhram in cuh awkah a rel lo a ti. Mah hihi Mirang holh kan rel a si ahcun grab si ti i tlaih chih khi si. Hi thil pakhat hi a pengpa nih ka chut a ka chuh sual lai ti i tlaih chih zong khi a si. Thling thu ti he ti tung pakhat ka vai ka tla sual lai ti i tlaih chih te hna zong khi a si i Pathian sinak a ngeih ca hi ka sinak pi hi a tlau sual lai ka sung sual lai ti phan tuk i heh ti i tlaih chih khi a chim duhmi a si. Cucu Jesuh Khrih cu a si lo ee a ti. Amah lungtho tein cu thil vialte tu cu a hlawt dih a ti. A cung sannak khin khi a tangah khin minung ah a cang i vailam cung thihnak tiang kha a tuar ti kha a vun chimmi kha si. Tuzan an tu tin vun chim ka duh. Zahan ah kan chim dih cang ka ti caah khan tampi ka chim ti lai lo. Kannih cu kan si lomi pi hmanh hi dawkaw tlaih kan duh tuk cu. Jesuh Khrih cu a sinak pi kha a pa nih a duhnak a si ahcun mi vialte khamhnak a si ahcun a hlawt dih cikcek ko. Kannih cu kan si lomi piang khi hmuh kan duh. American culture hi chim tuah tiah ka ti hna selaw popular culture ka ti hnga. Popular zong kan uar tuk. Life cu zet nih an zoh ee, makhakhap life cu an zoh cang khe. A zoh zong ka zoh bal lo kei hi. Ka phung chimmi hi zaangfahnak tein thlah hlah u tiah ka rak ti hna i pastor ka ṭuan ka te hin covid kha si ko ti awk ṭha ti hlah kaw life cu kan thlah ve si. Kai chim duhmi cu popular culture ka si keimah kha ka chim duhmi hrimhrim lo. Popular kan duh tuk. Kan si lomi pi khi tlaih kan duh tuk te kan lungre a thei tuk. Cucaah American hi vawlei cungah popular culture a si caah a lungrawk tam bik cem an si. Aa nuam lo bik cem an si. An si lomi pi cu pei lak an duh cu, ngaih an duh cu. Kan i pumh tik zongah zei thil hruk khan kan buai tuk cu mu. A taktak a hohmanh nih kan zoh hna lo cu, zoh kan huam hna lo cu. A he zoh huam hna lai ngai ngai lo cun kanmah kong hmanh kan i ruat lo si lo ma. Cutin an ka ti lai e ka se ṭal lo e kan ti. Kan lungre thei tuk. Masido taih kha kan ṭhing ko cu. A pam tuk ka ti. Ngaih lo mi pi ṭhing cu a har tuk thlitu lak dawi bantuk hi si ko. Vawlei cung han popular uar bik mi hi piahtana a tongmi hi Beatle music group khi an si lai ti ka ruah. An rak timi cu Jesuh cu lar lo tuk kanmah kan lar deuh an ti. A tuanbia kan zoh tuk kanmah tluk si lo an ti. An lar tuk taktak. John Lennon hlaphuah a thiam, hlasak a thiam. Culawng si loin Paul McCartney amah bantuk ṭhiamṭhiam hlaphuah le sak he a thiam. Ringnu Star guitarist, guitar special. George Harrison drummer an tling dih. Anmah pali te cun hla an chuah i England ram i an hei kuatmi hi an chimnak ahcun England acozah pi nih kum khat i export a tuahmi tangka a hmuhmi nakin Beatle music group nih an hmuhmi tam deuh ti si. Nin kan chan bantuk cun khuapi tawk le vei a kha ṭha ti lo cu mu. Tangka tam tuk man hmuh an popular tuk an min thang tuk an i uah tuk ve. Sihmanhsehlaw zeidah a chuak? Keimah ruangah dawkaw Beatle music group cu a lar ko cu. John Lennon nih keimah um hlah ning la ho nih hla phuah lai sak awk zong um ṭung lai lo. Ringnu star nih si hlah e guitarist keimah nih special tum hlah ning law zeitin si lai. George Harrison nih drum bak he dawkaw music wai ṭhing tu ci su uahnak in an vun i cuh ciammam i Beatle music group cu kuai. A chawnh zong an i chawn ti lo. John Lennon cu America in a ra America a pem ti usila New York khua ah khin amah i idol ah a chiah a chiahtu pa ka ti lai cu cu pa nih cun meithal in a lu ah a kah i a thi. Beatle music group timi cu ta bak. Ka chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih cu a ngeih komi a sinak pi kha a pa duhnak a si ahcun mi vialte ca ṭhat nang tik a si ahcun a ti i a hlawt dih ko. Cu bantuk cu si kho ve u si law ti hi kei cu ka duh ko. I tlaih tuk tuah hlah usih. Khrihfabu chung hoi na cun an i cuh e ti bantuk khi um ti hlah seh. A tlai ti biafang zong hmang ti hlah usih. A kai e ti biafang zong hmang ti hlah usih. Tlak tuah khan i lawm deuh usih. Vei tlak tuah khin dawk aw Khrihfabu ṭhatnak kha ding ca cun tla ko ning tuah tu tuah khin dawk aw kainak a si cu Pathian sunparnak a si cu ti kha kan ca thawngṭha vun lak ta ka duhmi a si. Cu Jesuh Khrih cu Pathian sinak aa ngeihmi a si ko nain vi ah khin a tang bik te khi van zoh law a niamnak bik a hmetnak bik cu vailam cung thihnak kha a si. Vailam cung thihnak tiang ka khi a niamnak bik ah khan a vung ṭum i a ti. Amah lungtho tein cu vialte cu hlawt i sal sinak tu kha a lak sal hi a niam taktak cang. Sal cio men duhmi kan um lai lo. Pathian Fapa Jesuh nih cun sal si kha poi ah chia lo. Cu lawng si loin mi toi minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang timi te hi tlawmpal te ka duh deuh vak lo ngai te. Minung bantuk ah a cang i ti tikah hin minung a si lo ti khi a lo pah i ti. Jesuh cu hika i a hmanmi biafang te hi Greek fang ahcun homo umati ti a hmanmi an cun the same nature mu the same quality minung sinak bak ah khan a vun i cang ve ko ti kha a chim duhmi si. Minung bantuk ah ti ti khan minung a si taktak lo ti khi a lo i chin chin ka palh sual kha ka thei lo. Jesuh cu minung zakhat zakhat a si bak ti cu Bible ca nih a kan cawnpiak bakmi kha a si. Minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha nawlngaih a si lo nawlngaih a si mu. Nawlngaih le nawlngaih hi lai holh ah i le a ti lawng aa thleng nain aa ralkah taktakmi Laimi kan ca ralrin tak a haumi si. E a duh tukmi kan si ahcun a kha kan huat lai. A aa tlaihmi kan si ahcun i kha kan hlawt te lai. Mah cucu anih cu aa nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zul. Khoika tiang? Vailam cung thihnak kha ti. A mak tuk a ti. Catialtu pakhat nih ca pakhat a rak ṭial hitin a ti. Vailam tahnak cung i a thimi pawl hi a ti. Anybody who dies on the cross died a thousand deaths. Vailam tahnak i a thimi nu a thimi pa pakhat cu voi thong khat thihnak in a thi tinak a si. Anybody who died on the cross died a thousand deaths. Vailamtahnak cung a thimi kanmah kan thih sawh bantuk si lo cu thih voi khan hmenh kan ṭih tuk dakaw. Vailamtahnak i thih cu thih voi thong khat he aa tluk. Kawlram tangka le American dollar bantuk si. A man le a sining aa thlau tuk, a rih ning aa thlau tuk. Cu bak cu vailam cung thihnak tiang cu Bawi Jesuh Khrih nih cun aa lak ko a ti. Si kan caan kha vun dih pah caah zei ti awk ṭha lo i cucaah Pathian minung ah aa cang ti hi Khrihfa mi hna kan thawngṭha i amru taktak cu a si ko ti hi tuzan ah hin chim ka duhmi a si. Pathian minung aa cang i a ngeihmi Pathian sinak vialte kha aa lawnter dih. Asinain Pathian sinak cu um ti lo maw? Um bak. Cerhti pakhat kha a cerh kha midang ti peknak hnga ding cah dih ko in khat ti mi kha a luanter dih asinain cerhti put cu si ve ko ma kha ṭhiamṭhiam in. Sinain midang ca khan a sinak vialte kha aa pe dih tinak tu kha a chim duh deuhmi a si i minung bantukin kan lakah khua a rung sa. Johan thawngṭha nih a chim chih ti khan a ṭha tuk. Vel le bia cu tisa a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu mi nih pekmi sunparnak si ti loin Pa nih a fapa te a pekmi sunparnak phun khi si ee, pek lei sunparnak phun khi a si. Cucu thaizing ah tam deuh in kan chim te lai, caan kan ngeih ti lo caah. Persia siangpahrang pa nih hin hlan lio pi ah hin siangpahrang ṭha ngai a si i ka rammi harnak hi ka thei kho lo. Cucaah cun siangpahrang thuampi khual ka tlawn a si ahcun siangpahrang pa ra lai an ti, an khua in lam vialte an thianh dih. Mah cu an inn zong an ṭamh, si zong an thuh. Cucaah cun ka rammi sining theih dingah tiah a ti i a mui zong kha a fawinak a chim si ahcun aa hrawh kan ti lai cu, yo aa phiat. Mah cucun zapi nih na hrukmi thil te kha aa hruk i a kal i kan ram a sifahnak bik hmun a si lai timi khua khan a va kal i sifak kha inn khat hnu inn khat a leng hna. Zeidah nan ei tawn, zeidah nan kum voi si tawn, zeitindah khua nan sak tawn ti kha hal hal hna i a zoh i a si a fak bik cemmi tarpa inn ah khan a va kal i a va tlung. Zarh hnih chung bak um. A eimi ti le rawl te kha i ka pu zaangfahnak tein kan tlung ko lai mu, kei zong nangmah tuk sifak te ka si ve i rian herh ka ngeih caah zarh hnih chung te kan tlung lai ti, tlung tlung ka fah ka inn te han tlung. Zarh hnih hnu cun a va tlung i siangpahrang inn ah cun a va tlung ṭhan i, aw kha sifak pawl kha bawmh an hau a ti. Laksawng he zei he aa ken i siangpahrang thuam cu a hruk ṭhan i a rung tlawng ṭhan hna an ti. Laksawng cu pakhat hnu pakhat a pek hna i cu tarpa inn i a va kal tikah cun laksawng lak ngan bik aa ken i laksawng a va pek. Cu lio ah tarpa nih a chimmi bia te cu hitin a si: You left your palace and your glory to visit me in this dark and dreary place. Na siangpahrang inn sunparnak a khatmi innpi kha na kaltak i thlalang awng hmanh a ngei lomi a muimi a chia tukmi hmunhma te hin na ra i na ka leng. You ate the coarse food I ate. Rawl chiahru rawl thawlo ka ei vemi na ei. You brought gladness to my heart. Na rat chungah khan ka thinlung aa nuam tuk. Lawmhnak ka thinlung an rak ka phor. To others, you have given your rich gifts. Midang kha cu na ngeihmi na rumnak tangka tampi kha va pe ko hna. Kei cu a hau lo. To me, you have given yourself. Kei cu nangmah hrimhrim kha na ka pek caah zeidang a hau lo. Nangmah na ka pekmi a tam tuk cang, ka sining naa hrawmmi te hi, tiah ti. Pathian nangmah le keimah kan caah minung hi aa can hi a za ko cang dakaw. A za ko cang. America ram te hna hin hakko tuk ding zong si lem lo, nan lungre lam thei. Mah cun ma si do tai kha zong ka ṭhing len ding si, i uah len ding zong si lo. Sang deuhdeuh Pathian a kan cawi si le Pathian dawtnak thawng an tang deuhdeuh a ṭum khawh i zuam u sih. Kan u kan nau a sifakmi a harmi hna cah kan nun samh to usih u le nau hna. Ziah Laimi Pathian thluachuah a kan pek kan ti ka hmun kan phan. Ziah thong khat thawk kan i harh tuk. Ziah thong hnih thawk kan i harh tuk. Kan minung hna harnak zeitluk in dah an ton. An inn lo vialte zeitluk in dah an kaltak. Kan ṭum kho taktak maw? Pathian cu van sunparnak kaltak in kan sining kha aa hrawm i kan sining lawng hmanh nangmah le keimah sining nak tang sal sinak tiang khi a vung kal i dakaw voi thong khat thih he aa tlukmi vailam cung thihnak cu a in cu Cu ruangah cun cu hmun cun Bawipa nih a thawhter i thawh ṭhannak in min vialte lakah min cungnung bik kha pek i cucaah Jesuh Khrih min upatnak caah cun ni hmanung bik ah cun an khuk an i bil lai i lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Nang le kei cu nihin ah tinak nawl kan ngei cang. Kan kaa lawng maw kan ti lai? Kaa lawng ti caan a si lo hi, nun in ti caan a si. Bawipa na sal ka si tiah Paul nih Paul biafang hmasa bik cu apostolos, sorry, doulos a si ka ti kha. Paulos, doulos. Paul the servant of Jesus, Jesuh Khrih sal tin dok a thok kha. Sal i a rian cu a bawipa nawl ngaih kha si ko. Ruahnak chuah len zong kha hau lo. A fial ning paoh tuah kha si ko. Cucaah donghnak ah atu America i ralbawi ngan pakhat a rak simi Leonard Wood timi pa hi voikhat cu French siangpahrang pa a va tlawng i French siangpahrang pa zong aa lawm tuk i a na rak ka tlawn cu tiah a ti i rawl na ka hrawng te lai tiah cu a va len lio ah cun a ti ee an ti. Khah chawn u a hnu zong ah khan chawn u kha rawl ei kha tha tein tim tuah law rawl kan hrawng lai ti kha thawng hei than u tiah ti. Cu lio cun cakuat kha si ko ca an kuat i phaisa an pek i rawl einak cu a sawm. Cu French siangpahrang pa nih cun a ra lai lo ti a ruah. Zeicahtiah ka ra lai siangpahrang pa kaa lawm tuk tiah ca a let ṭhan lo, reply a tuah lo. Asinain a sawmmi pa cu va kal. Ziah na ra lai lo tiah pei ka ruah cu. Ziah ka ra lai tiah na ka leh lo tiah cu Leonard cu French siangpahrang pa nih a rak ti lio ah a chimmi bia cu he replied, "A king's invitation is never to be answered but to be obeyed." Siangpahrang nih a chuahmi ti siseh timi hi cu hnatlaknak tlaklonak nawl kan ngei lo. Kan hna tla tla lo ti lehnak nawl kan ngei lo. Nawl ngaite zulhnak nawl lawng kan ngei. Jesuh Khrih Pathian Fapa ta a simi hna, Pathian sal a simi vialte hna nih Pathian sal kan sinak kha kan nunnak in langhter hna usih. Thluak ruahnak sawsawh si loin kan ke nih zul seh, kan kut nih zul seh, kan nunnak nih zul seh. A sannak bik hmun in a niamnak bik hmun ah a ṭummi Bawi Jesuh Khrih hi atu a kan chim bantukin Jesuh cu cu si dawkaw ti a kan chimh duhmi si lo dawkaw nan lungput cu Khrih ngai nih a rak ngeihmi lungput le nunning kha siseh a kan ti. Cucu i lak ve cio si tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan dihlak caah ṭhami in Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.